ni waba ushaka ukuri kw'ibindi ko ndavuga byose wowe bibaza umutima wacu. Jinta ndagukunda cyane ku buryo ntushobora kubwira, kandi ibihe byose nzohora ndagukunda. Ibivuga si uruvugo gusa, no, mfise ishimikiro. Inkuru y'umubabaro iteye ubwoba, agahinda n'amaganya. Inkuru icura intimba iteye ubwoba, agahinda n'amaganya. Nakosheje iki iyo bwije iyo bukeye mbabazwa. Kana inkuru y'urukundo rwa nyago iri mu mitima yacu, ariko nawe nturi kuyumvisha uburyo nzobabaramo umunsi tuzobonana ntumenye. Kana umutima wanje uragukunda, ariko ikibabaje sinibaza ko umutima ugukunda ariwo nawe ukunda. Jewe nkunda Janeta n'umutima wanje wose. N'umubabaro izoezwa nukumvikana, ndi mu mwijima simbona iyo nja nkaco mwibuka ca gihe wasezeranya kutazonsiga. Ndikwiruka wayasinshika nkarabiyumvu yeniyogiye bikananira kubiva. Kevin, nimba Janeta yarakwankiye ubona ugeze kwa Angela, uri kuribaza ko Angela azokwemera mu gihe Janeta yakwankiye? Nimba Janeta yarakugumiye, Angela ntazokorohera na gato, kuko ujya mukobwa nabonye yubaha Imana cyane, nawe wikundira ikirori. None bro, umuco ni mwiza naho bihuriye. Ibyo bintu mbwiye ndakubwira icyo bivuze, nuko twagiye kureba uburyo mukobwa nawe ugaca umukunda. Kevin, ntabwo nigeze nkunda ujya mukobwa na gato, ahubwo nagerageje kwikena ikiganiro magiranye, byo byanyeretse ko ujya mukobwa atawe nta munsi gira muhurira nawe. Brighton, ongera ndakubwira ikintu kimwe, burya iyo wugaye ijisho rimwe irindi riguha ububasha bwo kuraba isi yose biciye mu mwenge mutoya cyane utangana n'ijisho. Ntabwo biba bikenewe ko twibaza ibintu byinshi, ko twiyumvira ibintu byinshi kugira ngo tumenye ukuri kwa nyako. Murafise uko mwavuganye, nanjye ndafise uko navuganye nawe, kandi jewe uko navuganye nawe nibyo bimpaye icyizere
c'uko urya mukobwa azoba iwanje. urazi Kevin, uko kuntu ufata ibintu ko bitari ivyo bizo gukomeretsa, ahubwo ivyo bavyiza cimbona umenye ngo wobandanya na Jenita, kuko wewe bizoba bifata icerekezo ciza. Reka urukundo rwicira inzira bro. Okay? Jenita, ku munsi w'ejo ndashaka gusohokana. Nimba ufise time, umbwira nkakubwira ntuzonsanga. Ashima, byari byiza gusohokana namwe, ariko muri iyi minsi ni ukuri nta mwanya afise, ko guhereje dufise abashitsi tuzakira bavuye i Paris mu Bufaransa, kandi sinzi igihe bazomara ngaha. Urumva ko nashobora kugenda siganje ari wenyine ngana bamusigiye akazi kenshi, aho nobangiza amakosa. Ariko umunsi akanya kabonetse nzokurondera tuvugane, urazikora umuntu wanje. Sawa nta kibazo, umwanya wose uzoba ufise time, je nzoba mpari. Sawa rero umugoroba mwiza. Watwese my besto. Merci.
Inkuru y'umubabaro iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Inkuru icura intimba iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Nakosheje iki iyo bwije iyo bukeye mbabazwa. Inkuru y'umubabaro iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Inkuru icura intimba iteye ubwoba agahinda n'amaganya. Mana we nakosheje iki iyo bwije iyo bukeye mbabazwa. Inkuru y'umubabaro. Jenita, nari narakubwiye ko ntitwabonana nzohita nk'umuntu kubera ko ishusho yawe iri ku mutima wanjye. Mwishiri, uzi ko wabaye mwiza cyane kusumba ko nabikeka.
ariko nawe ntabwo uri mu bimesita kandi hajya uvuye pahe mu bufaransa ya ego oh hanyuma nawe witwa Angela Angela vraiment sinari nzi ko nawe kuzokura bigeze no hose birasanzwe none kandi ukiri pahe mu bufaransa aho unyumvira gute Jenita ariko kweli ni gute noshobora kukwiyumvira nakwiyumvira buri mwanya buri munsi nawe warabibona nama nifuza kubona ashaka tugende baradusiga nawe nakosheje iki